Korwa riria mama achiete amatanga, torochi oberire mono gaki. Bono inche narengereretie iga maybe onye gokonyara gaki oende omorotote omoiranie moche nere juu oberire mono sana. Omwana one boyani, inche mbakinetie momanyete buya, obochinga mbore oboko oboke tari konyara gotoreretia, oboriri mbore ororo ngochi korigia narora ng'a boriri obo bono nabo taba moyo ninki eh. Gati namaete mbwaye, iga mbwaye aro, omonto ochire amatanga, abere bono gose na emetienyi etato. Amatanga ayio achiete tari ng'a nomoiri omoneene osirete nare kogenda, which means nabwate ebinto biaye agoshughulikera, nabwate ebinto biaye ago care about. Igo bono gento buna eki nkena goko nkena gotwara wasiwasi ase ore. Omanyete inche bono nkumeti naki aberire mono iga atarairana, inche naganeti maybe oende orore ninki, nki atari koiranera. Omanye ng'a nonya na esi nonya na esimi, esimi goaka iga abore naki eh, naki more abwo bwakire? Tanya goaka. Hakuna. Inche nonya na esimi natigete ngateba naki eh, intwe na omonto omonene, namaete ng'a nanyomire, nonye ntoramoakanera, namaete ng'a nanyo nanyomire nabwate ab na nabwate asa ase akona kobwatera. Bono nako nakomoirorera rioka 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 ah. Nkwamoakerete agateba tari gocha? Amang'ana to amang'ana namoakerete agantebia, na amang'ana amakong'u igo bono, yaani ndoche ng'a oyo nere orure obongo bwane, bono ntagete kobanga ebinto biane buya. Iga rende narenge serious komenya. Tigana nere, inche ntebie amang'ana ao boria onye na ekosi otagete komenta, nimbwate chibesa nkoire esukuru. Bono abwo nere ore ebange bono arore gose nkoirana are gose takoirana, intwe ntori komoforce. Yes, nere bweka, nere bweka orarore naki agokora. Inche nakwanire naye, bono egento ogokora, chingoko chiria mwarusetie amagena igoro? Nanyarusetie. Arenge abete? Nora, Arenge odi. iko. Karibu. Omong'ina Marisela. Naki omogambi. Buya tore. Buya mono. Karibu karibu. Asante. Karibu, Buya ore karibu. baba? Nkaranse ekerogo. Asante. Rora amagena ayio bono, oberie ane iga Marisela oikire ane nabo akoria. Sawa. Eh. Omogambi. Eh. Naki bono? Mbuya tore. Nyancha, naki ore iga inki? Nyancha nogokogecha inki kiakonyora? Aye Nyamusi, ng'o ogotebetie obeke ebikoroto biane? Aki embura yatwete ebikoto biane Inche naende twang'ete gosanga. Bono okogoro kw'omwana koreng'aine okwana, lakini tori ase obobe. Inche tindakobona inche ase obobe. Ngwabisibeti? Yaya baba. Buna kworuretie etobe eyio yonsi pi? Nomente timbwati mosacha okongorera bikoroto. Nonchomba. Tobasa gwatera erieta erio ase 'nde naende. Ase ki? Nyamusi, Nyamusi. Nkarenge nakorangeirie. Nkabere. Tobasa gwatorera kerecha eke ase 'nde, sawa? Wa, bono ere obeire ekerecha aye nyamusi na nyancha. Igwe ngotebie, inche tindi goseka naende timbwati maino ngosekera. Amang'ana ayio nchomba nyatigane, taiyo nchomba kwanza ongorerete bikoroto ebio, noigwete? Inche namaete ekeira abwo lakini pole bono onye nachafua ebikoto biao tiga ng'ende aye ngosibere. Insoe enyomba nsoke, nyore ebirabete. Lakini bono nki okogosera onchomba? Naki nagotebia, Ninki ngoetana tore, okomogosera? ngoetana tore, nagotebia takonya kong'atorera onchomba iga iga. Inki akogoserete? Ntebi. Aye, rika toretane, tiga nsoe nyomba, ki ngosoka nyore ebikoto biane birabete. Nyanchama, karaikaranse ase bono naki otete gontiga igaa, karaikaranse inse torakwane. Ande ontebie egento kia maana keranchende. Nyanchama, omanyete ninde omonene ake asore, naende egento nkere nataka naragotebia. Nonye kore igaa, kera irire situation yane. Nomanyete buna ebinto biabete naratebe, lakini saii ntori amo, nomaete. Bono, nonye onchomba rende gakagosete lakini aba teri ere ogosete, nyancha momanyete ngwamo ngwamokwanete bobe sana, nomanyete lakini buna kwamokorerete. Gwatakeire omorigi ng'ora, neba nesimi tegokonya saii, otakeire ende omorigi aye omonyene, omokwanere nyanchama. Obwanchani, obwanchani na egento gete kia maana ense eye, naende bogochaka bokorosia bwarosia emeri gotira gotira gotira. Teri koboarakishera igo, bono ma, tware gocha ko tokomanera egento gete egesinini ebikoroto, okoba yaki okoba obwate stress chinyiinge chichire obongo, nomanyete bo? Bono tware gocha korwana okoba ebikoroto nonye mama inki are gocha gototebia Ebikoroto nabegete ebiane ebia ebiangete kore nabiatweretwe ribati igo, nkarora tiga mbeke ngosibia narenge. Bono omana nabo tware gocha korwana nyanchama, ika ekanye kira kiri, nimete nonye nonchomba ase akare ngokorengereria are, ngokorengereria are nyanchama. Onye ndiria ndengerereti konangu nonya esimi yane ngobwate are. Simi tebwati maana. Abanyancha momete narenge nyomba buna kwamotebetie. Egento keria narenge chigosori inche Chigosori namineti. mm gosori buna eri kwabwate nyancha ama teri ngiya nonye. I'm in love with an African queen, my lady. I'm in love. I'm in love with an African queen, my baby. Baba, I can see far. I have a vision to love you forever. Baba, bantomba kongaina. Hoy mo contame. Ora antige gichandegete ndolera mobera. Napenda ukinishika mkono tunapotembea nawe barabarani. You make me happy my baby tena kila unaponijulia hali nahisi shwari moyoni, nakupenda baby. Ninapenda ukichekacheka, unapotabasamu na dekadeka. Kweli mama, umependeza, sina la kusema wala kueleza. Sweetie, you're the angel of my heart, my soul and my spirit. Nakupenda sana honey. Amatuko arachi Koruriria. ogwa sinyete last ng'ichete buo kare gocha ke abanto aba kumbe nabo konya babwate omorembe iga naende bagoseka omanyete konya twabanarire eriogi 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 ke omong'ina marisela naende naki ke omogaka kumbe Omogambi omanyete, mechie maburu. Amaene. Torora ng'a ase abanto bakwomana rioka, okage ng'a nabo ere amatuko onsi. Nyasaye ngochia aroete agati ochenchia, eh. Na baria bamenyete buya rioka, batari kwomana, tokaga ng'a nabo bare. Ngoika ere chingaki nabo baraturubana. Babitera. Birame ebi mbitubete amange. Omogusii Igo namanye. bono, Eh? inche ndoche ng'a omwaka oyo, Nyasaye nomuya. Nyasaye nomuya. Nyasaye onchencheirie ebinto. Omogaka Misati, togokaga ng'a nere oria orenge, bono iga are omonto omong'ao pi. Yaani ogosaba oko ngosaba kumbe Nyasaye ngocha aroigwe amasabo. Yaani mbeka riru nse mambia mogaso ka omogoroba, kona gosaba Nyasaye one otagonchenchia, omwaka oyo ndoche ng'e tore na omorembe. Ate eki nakio egento ekenene. Eki nakio egento ekenene. Egento egetang'ani omogambi kwanza tiga ndarakoborie. Ebesa eria yao nagotomera nkwanyenyora. Omong'ina Marisela, Eh. inche nagotebetie ng'a tona gokumia, Eh. tona gokumia nachete gostuka ki, nkanyora ng'a gwantomeire. Eh. Nkagotebia tona gokumia, in case of anything nabo tokogamba toigwane, Eh. omwana gicha akore ki? Asome. Mbuya are. Omwana mbuya are. Naroche ng'a kogwankonyete, gaki tiga mpeme buna nkonyara, ng'iranie ebesa eyio. Nabo oranyore gokonya ande na ande. Omwana are buya, yaani akaigwa buya kongomotebi ng'a nomogambi otokonya. Goika gwakorire amatemo, yaani omwana aigwete buya, kwanza akorantebi ng'a onkwanerie omogambi oyio amaiga amange mono, Mau. nagokwaneti. Asante. Mbuya mono sana. Komoragame nere, Mm. gaki nainche monkwanerie. Eh, Buna Marisela, eh, omwana, omonto okorokwa omwana, eh, gicha asomete buya, eh. tari ng'a noyo oaigwe. Yaya. Noigwe abanto bonsi. Omwana iga are oyo oigwe omong'ina riria amobogoretia, Eh. lakini ogocha oboiko bwensi nobwa abanto bonsi. Nabere. Na omonto ekero agosomia omwana, Mm. tari ng'a akomosomia amokonye ere bweka, omwana agocha gokonya abanto ba ebisaku bionsi, Bionsi. ense, gaicha asome buya, agokonya abanto bonsi. Eyio negosoria y'okwegia Nyabeta buna yaretwa ase more na Ndizi TV.